Memorize how. Ano? How fast work. Near pa. Wala lang si. Okay, kung beautiful niya oral brain. Oh, wait. Oh, yeah. Ah. First time, Google it. Ano mo rin? Sama dito. Ano? Yeah. Sa pabuto na to all, weights na to under para fine. So tell na to later about information sa ila ha. Kaya mga 60 man sila. Mga 60. 24. So we are only now 21. 21 pa. So I need to wait at least mga 29. Kay 33 man. O lugi man under maybe anak. Kaya ulan rain man. Hindi pa sila. Kaya last week naman ang where's the week? Only 22 pa man, 21 ko, so 23 pa. 23, but minus man teacher, so 22 pa sila. So need pa ko more para 5. Ano nalabas ba? Imong din. Karon? Ano ba? So balik ito sa. Wait sa kinang para 5. Video graphic. Ting message pani atau under ba under? Nani to class mo ron? Tunong. Dala may sige. Dunong teacher. 1, 2, 3, 4, 5. No. Balik. Tidak lagi dan Okay, start na lang ta. Tanan ta. 23 pa man, oh. Wait, sige, mga 5 minutes na lang. Wait na lang ta, 5 minutes. Okay, no magka-work now. No other busy. Name, nam, ab, city of Philips, no? How about that? So what man drive it nina? Stop. Where stop? Emergency. Ating tayo. Karena dia kata napo dito kasi mabisip mo kung ito rin tayo. Ang back na populasyon. Populasyon na. Para kasi naman training din pinaka-hours run or book run. Training. Training. Pinaka-hours. Warm up.
Klase pa kuwi. Boy, Oh. wala may nakapilpit stock na black ang stock. O sa color. O sige, ni color na lang, files ra. Walay size, may kuha na dili sa crooks na lang. O sige, si Crooks na lang. Dara ay. Hmm. Klase nyo siya. O lagi. O sige, okay na lang kay magklase para pa ko. Magklase pa ko online. O sige, kutog sa okay niyo diha. Okay na ko. Taog. O, kana na o, pang uniform ba? O, ito lang. Lagi. Kana ko nag-pictures na ko. Pila na ito ka pictures. Size 9 lagi. Pila na, kung sa size na yung mga shoes gani. Na, di, itong 8 no. Dili, wala lain man nag-size. O, European. Di, katong yata ni mga Crocs 9 to ka, kuan. Lagi, pero tanaw mo lang kung karoon ganit ako na Then, just parehas like- sa patingin. O, sige, sige, pwede na na. O, kana na. Sige, sige, basta ako rin sa phone mo. Bye-bye. Sige, bye. Okay, tawagan pa ang taga New Zealand. Okay, mana. Mana taga New Zealand. So, 10 na na to. Sorry. That we are now 26. 26. 26 na tanaw. So, naka 27. So, minus ko, 26 na gyapon. So, ikuha na na to ha. Start na na to. Sama ko. Sorry. Kasi na to. Okay. So, start na na to. 10 name. 9. 10 name. Okay, so hold. Slow. Okay. Okay, this lang. Okay. Precious or precious. M-A-E. May. Billber. Billber. So this is the sign name of Precious. So then when graduate CTU 2015. So what course? Oh, Food Technology Services. Mana yung course sa 2 years. Then after graduate 2015, where naman nag-work or continue college, continue school? Where man ka ni continue school? USPF. So ni continue siya course cooking. Pila ka years na sa? 2 years na sa. So USPF in Lahong. So Lahong siya na continue school. So tell sa nato, what can you story about sa pag-death? What happened? Tell mama. Mama, what tell about why become you deaf? My mother pag-birth, 6 months. Problem. So na-sick ang mama pagka 6 months. Okay. What happened? Tell mama. So, okay, so, become deaf, yeah. So, tell sa story, so mama inform sa iya ha. So, 6 months, 6, yeah. Wala siya, become siya na deaf. But tell na to, what work, mama? Teacher? Okay, CTU. CNU. Cebu Normal University. So what subject mama teach? Wala. No. Asa na siya eskwela sir? BSN, BS, BSNet. So, wala siya kabaw siya ang mama ko siya gituduan niya subject. But then na to, basta education. Then na to, pila ka buok sa family. First, ikaw. First brother. Second. Third sister. So, 3.
So first sa family nila, so mama, papa, nagninyo. But later, separated. Then, next, so true nga brother, sister, so tulo sa first family. Sa second family, duha. Ano sila? Duha. So, wala yahang family. But only one them. So, ang papa, what man ang work now? Oh, ang true. Oh. Wala na si. Pila na ka years not si papa nga true. Ha? 16 years na daw wala sa nagsi sa yan. True nga papa. Kaya ang namit na niya now, step father na step father na. So, then, now, first brother, what work now? Business. What business? So, let reviewer ang iyang nag-help daw sa iyang mama. Kuha sa ormok. Ormok, late. So, ikaw second. Then third, sister, asa na, teacher. Singapore, as teacher. Si teacher sa iyang sister. So, tulo. So, sa next nga, so where man ka live now? So, Mandawi, sa Lula or sa Lulo? So, sa Lula siya nag-live. But now, ato still story continue. USPF cooking. Where man ka nag-UGT? Before sa city, where man nag-UGT? Hotel? Restaurant. Mag-ipakook ang kanang fresh nga food. Mag-serve ba? So, pila man to ka months or years nga nag-serve? 650 hours dire, 640 dito. Plus, nagawin 650 hours. So, but where man sa city you pass, where man nag-UGT? Hotel Fortuna sila. So, sila ang first nga batch sa mga debt na na-accept dito, apply May, pass June, then accepted December. October ay wrong. So, October may nang-apply kay second sem man ang OJT last time, or bisag karon, but na-change sa itong sa K-12. So, now, apply naman may OJT on February. Na different na pass October. Wala na. So na-accept mi dito sa Hotel Fortuna December kay ang owner digo pag USA nag-wait pa. Di ba pass sila? Di ba December naman what date? Remember? December 2022? 23. So December 4 months sila nag-OJT sa dito. So what ang na-learn sa OJT sa Hotel Fortuna? Food. So food and beverage and assign and shopping na skill na. So wala ra naka-learn. Nasamad sa life. So focus na. Sa USPF ang na-learn dito more sa service. Kay beverage yapon. So mag-control na daw. So what time schedule sa OJT pass? Work start 1 p.m. 1 to 9 ang yung schedule. Dito sa Hotel Fortuna, pass pilang schedule. Early. Always change sa Hotel Fortuna. So always, every month schedule, month change. So na finish USPF, finish na ka-graduate. What naman next? Gido ni Precious. What ni mo next gido? So nagrana ka? La Maria. So ang sakit. Ilang Martin. Pila ka man work sa La Maria pastry. Katong very sweet with ice cream and brownies. Brownies cake. Apple pie.
Oh, so you learn there. So pila ka months nag-work dito sa La Maria? Ano man to pass, ha? 2 years? So only one death. Pa-owner death man. Isa pa other? Ah, si Charito. O, si Charito, death side. I-accept. Si Charito, Alcala. Madaw, Tagalog na. Tagalog. So, kinsa palain? Ah, kamo ra duha. Jera. Ah, Dolby. Oh, ako memorize left gyapon. Para makasig gyapon. Ah. Mm. Why man daw? Pero Martin have cochlear implant, no? So ang owner sa La Maria, kanang brand sa gyapon sa Angelica, JY, malagi katon JY Square. Adi Ner Crossroad, Ner Crossroad Banilad o sa home ra ang nag-work or ang ilang business. Na-close na dito to. ICM, IT Park. Stop na. Okay na to basta you good experience. So, good naman experience mo. Next na to work sa pila ka months, 2 years, La Maria. La Maria katong mga cake o mga brownies. Brownies nga mga cake yapo, may patinagsa niya. Mix pa yun sa ice cream. Diabetes na. Okay, so then na to story. So continue. So design ka La Maria. After La Maria, where naman? What naman do? Nag-work pa ka computer. What name sa business? Furniture. Business. Runner, owner. Permission sa apply. So what name sa business sa furniture? Classical. Touch. Venture. Classical. Teka, atong i-complete din. Atong ibutan din sa chat. Para understand sila. Let's chat to. Fine. Name sa business. Classical. So muna ang company ay nagtrabaho siya as computer na sir. So dagan i-encode sa kayo. What do you use program? Excel. So what work atong tell ya? Excel program for salary add na ka dito. So other pang work dito sa furniture. Home and cement. So the same company kana. Classical touch din. So where man Mandawi. Tabok na rin. Pwede, buta din. Cross. Pwede. After. So good na dito. What time schedule sa work sa furniture? OT. Wala OT. Fine na. But one left only. Okay. But good pay. So have benefits. SSS, PAG, PhilHealth, train or VIR, team, number. You have. Maybe have.
So pag tubig na ito magiging og 10 number. Wala pa. Almost na. Okay, so but before ato tell story, so finish na to, work ka dito, work ka finish. Then, when man din nag-start as runner, pinaman ang first nga giran, as marathoner, what man na, ato tell diha story. Ha? Pagka-finish din, graduate diri. First time, 10 to run. Copy sa Leslie. Okay. Si Mo. Serious ka. So, encourage to run. So, first time run, where man? Milo. So, ito mo tayo. Milo run. Okay, ito mo tayo. Milo run. Okay, puta. Okay, puta. Empty. Milo first niya nga run. Milo Marathoner 2013. Only 5 km. So, 5 kilometers. Pero 4 PE man to, di ba? PE. Sa PE. Then, next. Okay, next. What man giran sa next? 2016. Ship. Ship P. 100. SM. SM, so atong 10. So sa SM run, SM to SM, 2016, pila ka K? Pila ka K ang giran? So ito tanda, 12K. 12K kilometers. So, ang pera nato muna sa PWD, 100. Okay, so free na na t-shirt. Free na t-shirt sa Mopeka 100 PWD. So what next nga giran? What next nga giran? 2016 pa na, 2017. Ito dahil all nga babae, girls all, women's month. Women's month. Pila man ito mong giran nga all girls. Di, hearing, with hearing. Pila man to ang giran mo? Team. 16 person, 6 person, girl. So, ito tell sila ang story sa pagkarana din mo kung sa kalayo, kung sa how far ang giran katong sa Cavite. Pila man to ang giran mo? 102, 103. Sige, butang. Tara siya sila. How siya may continue to run. Bataan, Death March nga running, ultra marathon is H. So put H. Okay, so 102 kilometers. So last September 2024. So last 2024 na. So 2024. Start, where man na? Start dito sa 102. So, Maraviles Hotel. Kaya luntong na sila. Maraviles to San Fernando, Pampanga. So, right. So, you only one there. So, nag-convoy. So, how many follow nga car? So she is the only deaf person na niran dito. Hearing. Support. Wala. So how man? Pero ask ka permission. So how man na if mo run tag 102, what time mag-start? 10 sa gabi. So 10 na to. 10 p.m. mag-start ang dagan anak. 10 p.m. Until what time na end? Afternoon. 3, tanda. 3 p.m. na end. Pero sige, punta na pila ka hours ng dinagan. Pero paway-paway sa 17 hours. So punta na to hours na. So mo na yung gidagan.
So if mo run, pila man ka book water ang ibutang dire or ana dire, ha? Best 100, pila man 1 liter. 2 ka liters. So dili bugat 5 ra, normal ra. So nay sir, 2 liters. So 2 liters. So before sa run sa Bataan. What's sa Bataan? Ano? So Bataan. Meaning patay. Story. So to sa war. World War 2 maybe. World War 2. So pag run dito before sa Bataan, before sa run, so nag-training sa what man ang training para aware sa sila. So mag-train siya sa home. Uphill nga run, then sa level nga run. So nag-train siya sa Davao. Mid relative what place? Bukidnon. To the anak. Very cool. Because mountain. Sila? 18 kilometers. So 2 hours ang yang practice sa Bukidnon. Before ni run sa so nag-train siya sa Mindanao sa Bukidnon. So alaw ra lula nga nag-train ka dito. O mama. Tighter. Okay. So ato itel before sa Bataan ni run pa what pa other high nga run nga 100 plus ka km or 70 before Bataan ang imong experience run. Pass. Pass. What was Okay, so ato mo tang. So 50 kilometers nakaraan na siya. So only one death sa 50k or naka-join mo, di ba, Miguel? So katong ni kuha ko nga before. So Ormoc kasi ato ite. So from Ormoc Leyte to Baybay Leyte. So nakaraan siya from walay lakaway ha. Unsa ka disiplina? Miguel, si Miguel Ambrad. So last 2018. So Ormoc Leyte to Baybay. Anak, bye-bye. Bye-bye. Together. Last. So run. So 10 hours nga run from Ormoc to Baybay. So magkapili sa run, what man ang ilu? Kapoy man lawas. Kapoy bali. Normal. So where man go? Kaon sa first trato. Early mo eat. So full ang eat. Chocolate para mapas. Plataps. Dili ka tong plant niya. Tap again. So chocolate. So wala other gel nga gi-use inigran kay fire naman. Gel. Cloud 9. Di putang di para aware. Cloud 9. So now katong past experience sa running very far. The one deaf ra. How man know nga end na ang run? Nga deaf man person nga far. How man wait? Who man wait? Follow ra sa hawat do. 102 kilometers. So you follow. Man, there is a marker. So follow the number. So no need cellphone. Ayan na. Apot yapon. If lacking water, how? So eat lang chocolate. Gel. Normal. So now, so cloud 9. So the next now, Taiwan run. So pila ka 42 sa Taiwan. So when ang run sa Taiwan? So October 2025. So pila ka kilometers? 42 buta.
So 42 ka kilometers yung Iran dito. Sponsored by airline, Okay. hotel, Good. food, so free. So, paano na? Alaw na lula. Ha? Mama na. Ano pa ito? Hindi. Okay. Understand. So now, mama naka-ask permission. Okay. Happy na mama. So, support nga muguna sa Taiwan. October 2025. So later ako support rin Japon para pa the same BDM. So, Bataan, Death, March. So, 10. So support the crew, the gas, and the car, and the servers to help her survive the run. One girl and two boys. So the one who will pay it, the runner. So Taiwan is very far, so need support also sponsor also for airline. How about visa? The same airline. You need visa. Give na. So give the passport. Give the passport. Ready na. October 25 to 20. So October 25 mo so baya what man name sa airline? Nga mo support. Eva Air. So mo na mo support sa iyang run sa Taiwan. So Taiwan, so assign Taiwan. So para aware, so inana ka survive precious ako sa good runner. But survive very long run, need discipline for that. But focus. Good man now training. So more lead plan pa for the future. Kay meet naman sa very Kabal. So katong runner from Cebu, nga best nga run. Pero now, married naman to siya. Now say maybe. So difficult na pag-run. Yan naman na may baby. Inform. So now always training, learn, discipline. Para tell sa ila, alising ka kung sa course. Continue ba 4 years? If willing to learn more about them. So them can do, except cannot hear. So never man use no hearing aids. Use how? So sound samok. Bothered. Okay. So what inyong question sa atong marathoner or ultra marathoner nga deaf? What question niya? So what? Okay, para see daw po ninyo, Bing. See daw face. Kay mo tanaw precious. See, camera. Tanaw na ko. Tanaw, see the face. Tanawa. See others. Open camera. Tanaw precious. Dagway niyo. So, pila pang old now? 29 na siya now. So, inana yung na-achieve sa mga running niya. So, kay mo run mo atong una sa SM to SM. Then, start na mo. PWD man ang mga deaf. So, tag 100 naman ang pay. So, para all need mo learn discipline about sa self, about yourself. So, now, precious, more naman ang na-learn. Kay, mugo na good og Taiwan. Taiwan, Moran, only one deaf. Wala Miguel, wala ni Dwayne Miguel. So only Sierra deaf, but always learning. Kay Taiwan is different shape. How Chinese or Taiwanese. So how learn a study about sa how language or if have deaf Taiwan. So meet lang para maybe nasa TV ako si YouTube na TV say host to them Taiwan ako search sa iyo mo. Okay, so but tayo naman now learn naman sa language naman improve na. Different lagi but paano naman ESL paano naman basta if speak voice okay naman if not lubat the cellphone. What use sa
sa RAN sa cellphone, only iPhone use na. Oh, so iPhone. So maybe have ato ESL nga phone ako teach para download para ma-find. So mo na sila all student na 33, 32 usara absent. So sa inyo ang pangutanang precious kung adungog ninyo, what man yung question? Sa pag-run, always training need patience. So para ma-get ang dream to go, to end the run. So meaning D and F did not DNF, so meaning did not finish ang utang. So wala pa siya na DNF, so means did not finish sa pag-run. So kung muran ka, musakay na hinong ka. So example, if ni-run Danasan, pass, di ba? Joy, 60 key. 30 run, 60 key. Sige. So, but ato 10, if mo stop kay musakay o hambal-hambal, bawal mo na DNF. No, Randil. Sige, sige man dito. So, very far naman to, kay 60, 30 key. So, if gutom na kayo, kapoy na kayo, no, never surrender. Wala, 10 na to sila, ha? Never surrender sa force. Kay why man? Yourself man ma-blame. Not man sila continue, no patience. Kay if now 33, pila ka mo graduate, how many of them will graduate course education? How many courage? Deaf can do it, hearing can do it too. Para aware sila. So wala may pangutana. Taiwan to namig Taiwan. Go na tag Taiwan, pagpabisan lang ko. Visit ko Taiwan. When ganito, October 24. Maday siguro class. Pwede ba? Sure lang, maybe different time zone. Ano to? Different time. Tanan na to later. Tanan to Taiwan. What place city? What city Taiwan? Oran. Tanan to run with. Katong tanawan ang yang run. October 24, so that's Friday here. Friday. Saturday sa morning. So 24 from Cebu via Eva Air from Cebu to Taiwan na. Direct na. Direct. So mag-bring ta og dollar nga Taiwan dollar. Exchange money. Kaya how man ready? So need passport, visa. Para aware. If mo travel. Kay exchange man always ka not man accepted piso, not accepted need exchange. The same money. Bank. Yes, pwede na exchange sa bank or money exchange for ready sa Taiwan. So para fine. So October 24 siya mugikan, then 25 ang run, 27 return. 26 ang run. So one day rest. 24 maybe arrive gihapon ka dito. What time schedule? Kana ticket? 25 what time schedule? Mag-meeting ba sila? So tanan na to ang time sa Taiwan. Para know na sila. So time Taiwan now. Time 7:48 pa sa Taiwan, so minus 1 hour. O di? Ano ba? Sa kanila ay the same. Tama. The same na I think ko, different. True. So, pareha time sa Taipei. So, ato ikuha ang katong run. Ato i-share ang run sa story. Wala ko ba? So, see na to weather. Weather na po. Tanaw na to ang run sa Taiwan. Then,
ang Eva Air Run, Baratin. marathon Baratin. 2025. So mo na iyang marathon joinan. So kanay siya atong i-share sa inyo. Okay. Then kanay siya. So kana yung dagana na 10/26, 2025. So Taipei center this is Manila sa Philippines. Taipei man capital. So mo na yung daganan, so countdown, so pila ng day, so mo na yung sakyan. Sayang pagka hilig sa dagan. So here so di mo na so if ma-finish, so mo na yung finisher medal, nakatawin free. Maybe na finish na po na. Baho na ngayon. So t-shirt, nasa ikang category diya. So mo na ilahan, mo na yung i-ready. So from Philippines or Cebu, pila na kabok mo run from Cebu or Philippines? Join mo, Nini? There are many students na daw sa UC na mo run, or maybe marathoner, or maybe support by the school UC kay if so daghan sila. So dili lang siya, so happy na, never mind death but join. Okay. So thank you for coming today. Kay ready ra basaran mo tong always busy, reschedule, always cancel. So ako ask para aware, share sa others how struggle, but need never surrender. Para find no. Kaya kung man, always be strong. Eat right food. Not all the time fat. Bawal. No, kay cute na kayo no. Normal na. Always eat vegetable. Tingnan to sa ilaha. So, walang story ni Precious karon. So, always focus sa run for going to Taiwan. This 2025. Never surrender. Easy naman kay 42, but don't know lang ta sa weather. No, don't mo na mo adjust pa man. Adjust pa man body, cold ba or hot. Maybe ang iyahan ang expectation sa iyang pag-run, maybe 5 hours sa 42K. Kaya nga naalambot naman siya ng mga 102. Ano siya? Today, what makes you inspired? What makes you inspired to run, continue now going to Taiwan? What reason? What reason? I feel running I will try to inspire people, even I am a deaf person. I am the only one deaf, so I want to help deaf and run and enjoy. Careful also for your health. So mana, other than being physically active na, basta na-receive na incentive cash once na nakaman. Wala. Only na dako the medal or the katong saan na dako plaque. Plaque ba o katong plaque. Katong nasa na yung name. Kaya mo ra na. Sa what imong gi-achieve, mura na gyapon og inspiration to others. Kaya nakaran man, naka-end sa run nga para na 100 try o na 102 mo na yung na-achieve niya. From 5 km. So kinahanglan sa gyapon need gyapon support kay parents or maybe relatives para encourage. Kay surrender naman others kay pagka-finish og run, kaon more ini. So bibiko na pag release digest. Always safety. So so after running, so we go to the doctor or the hospital to check for the health mga tended issues. So inana ka long ang yang kuan kani
kuning baybay 60 kilometers from baybay to Ormoc. So agi sa road, danger, bathaman, guard. Diba safety? So para sa safety. Kaya not easy, muran. Difficult. The 102 kilometers run is very difficult. That's independent. So this is like the story of the Bataan Del March organizer meeting. So always encourage. So more few na lang nga mga runners mo na kay you need to support yourself. So they are popular runners running kanang venue. So there are also many people who will join. The registration for the Bataan Death March is 5,000. Kaning sa ilahang Taiwan, ang registration ani morning nara ni dere registration na mo dere sa race information. So about the race, asang race roads, nana naman dere information. So expected sa 4,000 people. So Presidential Office Plaza. So naka-visit na ba Taiwan pa? Wala pa? First time now? What country na visit na? Na-pass? Singapore, di ba? Malaysia. Malaysia. Okay. So duha pa daw ka country pero not running, only sitting. Only tourist. Maybe next time running in Singapore. My sister is there already. So if December I will run in Singapore. So 5,000 pesos or dollars? Dollars? Maybe Singapore run. 200 very expensive man, so need to support. So mo ni ang mga kuan diha kanang iyahang preparation. So palihara gyud po na sa inyo nag-education. So 1,800 Taiwanese dollars. So atong i-change. Taiwanese dollar to peso. So 185 ang 1 Taiwan dollar, 1,800 man to. 1,800 ang rand. So 3,300 ay ang kung ato i-convert ron sa price na exchange now nga money sa Taiwanese dollar to THP. So mo na siya 30.18 ang registration. So wala pa na ilabot mo lupad pa biya ka. O yan asa ka matulog. Yan condition pa, pagkaon pa, food pa. So need stay 3 days ra Taiwan. May mawala man budget sa sponsorship. But many na support. So cool. Different man money exchange peso niya. Wala ha 1.85. So higher na dahil 0.85. So add na. So needs and budget, money. So not only sa self, so needs and support, money, budget, then hotel. Sa hotel, free naman. Fine na. So wala na yung pangutana. Kaya, tayo mag-training para ba ni Precious? So good training. Now, kato Davao nga coach. So who man yung coach? Paul, family name? Paul Sapico ang yung coach. Coach from Davao. Always busy. So para mag-meet unsa na yung training now para ma-update. Okay, next na. But Paul is also a runner. Many winners. So runner sa nangyahan coach para aware. So what not take coach parera running because they have the same what name sa team. So ang name sa ilahan team sa running is Paksit. Paksit in Bisaya.
in English, different na sa name. So, basta Paksit is that one. Okay, so muna ang Team Paksit is based in Davao or from Cebu. Cebu. But, meron na. So, so no, different na nag-leader sa Paksit. Different na, separate na sila. Kaya sa Davao daw, new daw na meron ang ilang coach. So good mga coach. No? So only one dev sa inyong team, Paksit. So, thank you for sharing sa other. So, now, I hope you finish the run in Taiwan. Good luck. Okay.